Manderangko man·na kragipa, ia meeting-ko dilenggipa, Gambegrini Block-ni President, Pa Heavingstone M Sangma. Manderangko man·na kragipa, our Honorable Deputy Chief Minister, Mr. Prestone Tynsong, jean an·chingni National Vice President, NPP Party-ni ong·enga. Sir, thank you so much for being here and participating and campaigning for our candidate here in Gambegre. You have your own elections and you have your own election campaigns, but you have spared your very valuable time to be here and campaign for us in Garo Hills. So I thank you on behalf of the people of Garo Hills with all my heart. Ripengrang, da·alchiming baksa South Turani dingtang dingtang gadango NPP party-ko dilenggipa dilgiparang donga. An·chingni manderangko man·na kragipa state-ni working president Pa SB Sangma, youth-rangko dilenggipa Pa Dabo Marak, dingtang dingtang South Turani dilgiparang, da·alchiming baksa re·baha. Ino gitcham MDC ong·e na·simangko dilgipa Mr. BN Sangma aro Mr. Jimbert Marak, gitcham MDC. Angming baksa Turaoni re·baha, Peri Pagipa, jean skango Kherapara constituency-o MLA-na chakatachim. Dingtang dingtang ino donggipa dilgiparang donga. Mongsongbate, da·o NPP-ni Gambegrini candidate Pa Rakesh Sangma, aro bini ka·sabegipa jikgipa Ma Banse Marak, bia angni ka·sabegipa nogipaba ong·a. Unigimin da·al dingtangmancha Rakeshna ino campaign ka·na i·bana man·e, anga namen kusi ong·a. Ripengrang, da·sio an·chingni dilgipa Pa SB Marak aganengachim, Turao chinga chingni NPP office-o dilgipa saksako, Tikrikillani dilgipa Pa Dharmanath-ko NPP party-ona welcome ka·a. An·chingni Chief Minister-ba ua meeting-o dongpa. Aro uni gimin chinga da·al ia Kherapara meeting-ona somai gita sokbana gita man·jaha. Anga na·simang sakantichi kema bi·na sika. Indiba ia kan·dikgipa somaio ia meeting-ko organize ka·a. Indiba ia kan·dikgipa somaio mande bang·e nikna man·e aro na·simangni ka·sabee tomtome ino chingna sengsoani gimin anga angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikoba mitelna sika. Ripengrang, Gambegre constituency angna bilongen gamchatgipa constituency ong·a. Angni MP election-o angna pu·onbatgipa area-rangni gisepo Gambegre ong·a. Angni skanggipa election-o 42% ba 42%-ni gita Gambegrini manderang angna MP election-o pu·ona. Uni ja·man angni election-o 62-ni gita manderang ba 62%-ni gita Gambegre area-ni manderang MP election-o angni party aro angna pu·onaha. Una bateba an·chingni pagipa Pa PA Sangmani chakato 2014-o Gambegrini manderang bina 73-ni gita, 73%-ni gita bina pu·onaha. Uni gimin anga na·simang sakantiko mitelna sika. Maina da·al na·simang ka·saja ong·ode, anga MP ong·e na·simangni sambao chadengna gita man·jawachim. Na·simangko mitelpilna gita angni man·a dipet angaba Gambegre area-na on·na gita joton ka·aha. Re·anggipa somairango MP scheme-ko, bang·batgipa MP scheme-ko anga Gambegre area-na on·a. Ripengrang, ia chang anga kema bi·na sikenga. Na·simang sakantiba knaengen, ia angni ia term-o MP scheme bilsi gnina gita sokbakuja aro sokbajawa, mainigimin COVID-ni a·sel MP scheme-ko bilsi gnina bon ka·e dona. Aro ia bilsisani gisepo chinga je scheme-ko man·a nangachim, da·ona kingking central government-ni gita ia scheme-rangba sokbajaenga. Gambegrini area-ni applications-rango bang·a. Indiba anga bang·ako da·o gita chu·sokatna man·jaenga. Mainigimin center-onin tangkarang sokbakuja. Ripengrang, anga na·simangna aganna sikenga, jensalo angni MP scheme-rang sokbagen, je dake na·simang angna ka·saaha, uan apsan dake na·simangna ka·sapila gita, ua scheme-rangko chu·sokatna gita angni man·a dipet anga joton ka·chongmotgen. Ripengrang, an·chingni NPP sorkari state-o aro Garo Hills-na dingtangmancha ka·sae bang·a development-ko ia bilsi bongani gisepo ka·aha. Na·simang sakantian iako nikna gita man·gen. Aro na·simang sakantian iani beneficiary ong·emingna ma·sia ine anga bebe ra·a. Anga nikenga da·al mitam manderang Focus Plus-ni T-shirt-ko ganenga. Focus Plus-ni gita an·chingni Garo Hills-o bang·a nokdangrang development-ko ba dakchakaniko man·a ine an·ching nikna gita man·gen. Dingtang dingtang scheme-ni gita an·chingo ia state government scheme-rangko, development-rangko an·chingna ra·bae on·aha. Rama jal·angrangko, dingtang dingtang educational institute-rangko ba school-rangko ia sorkari 2000 school-rangna upgrade ka·e dingtang dingtang area-o school-rangko namdapataha. Chini bidingoba nikna gita man·gen, Congress-ni somoio 4000-rangni gisepo, 4000-rangni gita water connection-ko Congress-ni sorkari Garo Hills ba, sorry, Meghalaya gimikna on·aha. Jensalo NPP-ni government sokbaaha, 200,000 batpile household-rangna chiko ra·bae on·na gita man·aha. PMGSY-ni gita bang·a ramarangko chu·sokatna gita man·enga. National Highway-ni gita bang·a ramarang chu·sokangengaha. Aro uandake an·chingming baksa da·al an·chingni PWD minister donga. Pa Prestone an·chingming baksa donga. Bini department-ni gita Garo Hills-ni dingtang dingtang ramarangko chu·sokatna man·aha. Gambegre area-ko nia ong·ode, Okhapara to Bolsem Bazar Road ia ramako construct ka·aha. Na·simang nikamo? Melim to Sakha Boldamgre via Jembragre Road rama. Iaban chu·sokaha. Anga bebe ra·a, na·simangni MLA aro kam ka·dapna gita ba gisik nange kam ka·a gita skangode bang·a ramarangko chu·sokatdapna gita man·genchim. Mija mamang anga Ampatini chingni candidate Stevie-ni nomination filing-o i·angachim. Uno bia aganengachim. Chief Minister mija mamang rally-o manderangming golpo ka·ana aro spingen dakchakna sikaha. Indiba na·simangni MLA ia bilsi bongani gisepo changsaba angko re·bae grongja. Anga mai dake Ampatina scheme-rangko on·gen? Uan apsan dake ripengrang, je area-o da·o NPP-ni MLA ong·ja ong·ode, ua MLA-ra mai dake an·chingni NPP-ni Chief Minister-ming baksa i·ange an·tangni area-na kamrangko dabigen? Ripengrang, da·sio an·chingni candidate-ba aganengachim, aro iako pilakan ma·sia. Re·baenggipa election-o NPP-an sorkariko rikchongmotgen. In fact, An·chingni Chief Minister aganenga, ia changde NPP single majority party ong·emingna sorkariko rikchongmotgen. Ia sorkariko rika ong·ode, Conrad K Sangma Chief Minister ong·taia ong·ode, na·simangni MLA-ba NPP party-ni ong·e ia development-o aro A·chik a·songko rikanio dal·bate bakko ra·na gita man·gen. Uni gimin, anga na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Anga somaiko bang·e ra·jawa, maina da·sionin an·chingo da·al speaker-rang bang·aha. Aro mongsongbate an·chingni Deputy Chief Minister-ba donga. Biaba an·chingna namen agananggen. Anga bang·e somaiko ra·na sikja. Uni gimin anga kan·dikesa mol·molangna sikenga. Na·simang sakanti angni MP election-o, angni pagipani MP election-o, chingna chu·gimik support-ko on·e, chingna pu·onronga. NPP party-ba angni pagipani rikanggipa party ong·a. Anga ka·donga, ia party-na ka·sae, chingni namgipa candidate na·simangni sambao donga, Rakesh Sangmana, na·simangni gamchatbegipa vote-ko na·simang on·pachina ine anga na·simangko mol·mole, angaba angni agananiko matchotatgen. Na·simang sakantian ma·sia, NPP-ni symbol, kitapni symbol ong·a. Uni gimin, ia changde ka·sapae na·simangni gamchatbegipa vote-ko je dake MP election-o na·simang on·ronga, ua apsan dake NPP party-na on·pachina ine anga na·simangko mol·mola. Pilaknan Nokgipa bang·bea patianiko on·china, angni ska aro bi·a. Na·simang sakantina Nokgipa patichina, an·chingni A·chik a·song tangbangchina, NPP tangbangchina, pilakkon mitela.